Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, pada malam ini mari kita kembali melanjutkan pengajian kita. Alhamdulillah, kita masuk pada Suratus Saffat, surah As-Saffat ayat 48. Surah Saffat ayat, ya, kita mulai dari 42, ya. Jadi surah As-Saffat 42. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لهم رزق معلوم. فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين. Ayat ini menyampaikan kepada kita tentang balasan orang-orang yang berbuat baik. Balasannya orang-orang yang selalu melakukan kebaikan atau amalnya adalah amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga nanti di akhirat, di akhirat Allah menyatakan setelah membalas amalan-amalan kebaikan mereka waktu ia hidup di dunia, Allah mengatakan, "أولئك لهم رزق معلوم." Bagi merekalah rizki yang telah ditentukan. فواكه وهم مكرمون, yaitu beberapa buahan sedang mereka dimuliakan. في جنات النعيم, mereka berada di dalam surga yang penuh kenikmatan. Jadi, أولئك, iya narekko ero, naseng Puang Allah Ta'ala, لهم, napunnaini mennanro pamale pole ri Puang Allah Ta'ala, nasaba amala'na, amala madecenna wettunna turi lino. Riwalai ri Puang Allah Ta'ala nasaba pamale maklum. Pura napattentu Puang Allah Ta'ala, pura natetapka Puang Allah Ta'ala, makkeda iyaro pamale'na tau purae mappapole gau madeceng, ketaatan ri Puang Allah Ta'ala wettunna ri lino, engkani riwale nasaba pamale mattentu. Tania pamale omong kosong, iyakiya betul-betul nawalai Puang Allah Ta'ala sebagai jancinna ri sesena to mateppe'e wettunna to ri lino. Agaro pamale'na Puang Allah Ta'ala matu di ahera, فواكه, siare'ega buah-buahan. Buah-buahan tentu duriang, ya, rambutan, apel, korma, anggur, dan sebagainya. Iya manennaro denre balasanna tau purae pugau gau madeceng wettunna ri lino. وهم مكرمون, rigongkannaro mennanro ripakalebbi ri Puang Allah Ta'ala. Di samping dierengngi balasang anu rianre temmaka maddupa-rupanna, ripakalebbi to paonrona. Kega ripaonro? في جنات النعيم. rifaonroi lalenna suruga temmakae nyamenna. Ya, di suruga temmakae bettuanna nyamenna famale'na. Ala sururin mutaqabilin. Mereka berada pada dipan-dipan sambil mereka berhadap-hadapan. Yutafu alaihim, dikelilingi atas mereka atau dihidangkan atas mereka bika'sin min ma'in, gelas-gelas yang penuh air, yang penuh air. Baidha'u lazzatil lisyaribin, di mana air itu air putih, lezat sekali bagi orang yang meminumnya. La fiha ghaulun wa la hum anha yunzifun. Tidak menimbulkan, yaitu pusing, tidak menimbulkan, ya, rasa pusing dan tidak memabukkan daripada. Jaji, siare'ega fappenyawanna Puang Allah Ta'ala ri munri ri fassadianna anu rianre. Tentu engkato rifassadiangngi wae rinung sebagai minuman yang sangat lezat. Jadi, ri lalenna suruga manyamengnge, penuh dengan kenikmatan itu, ala sururin mutaqabilin. Engkai naseng tudang-tudang ri sedia onrong ri gongkanna siolo-oloi berhadap-hadapan. Ya, pappada tau bettuanna ri toanae hidangan, berhadap-hadapan. Yutafu alaihim bika'sin min ma'in. Jadi dihidangkan ri toana iro naseng ro mennanro nasaba wae rinung, yare'ga gelas-gelas, kaca-kaca yang penuh air. Iyanaritu engkae bettuanna dideserri nasaba maddupa-dupang waena surugae. Iyaro minumangnge de'na seddimi buaneng. Bettuanna maddupa-dupang. Ya, min ma'in, daripada air yang bermacam-macam. De'na seddi makkeda wae mapaccing, yare'ga wae teng, yare'ga wae kopi, wae susu, ya, Sprite dan lain-lain sebagainya. Iyaro denre wae, engka to wae, wae hamar, wae tua. Tapi de'na iyaro tuae, de'na napamabo i tauwe mau siaga rinung. Iyaro makkeda, "Baidha'ul lazzatil lisyaribin," maputero wae, persis wae tuae, tapi lazzatu nyameng paha narasakan to minungnge. Nyameng pa, lezat sekali bagi orang yang meminumnya. La fiha ghaulun, de' nafaompo amabokeng, de' nafaompo bettuanna tele, de' nafatele tauwe. De' tena mabok mo siaga rinung ro. Nasaba iyaro denre wainunna luar biasa nyamenna sebagai balasan engkai bettuanna nafassadia Puang Allah Ta'ala ri sesena tau pudae makkati-ati mappapole gau madeceng wettunna to ri lino. Wa indahum qasiratut tarfi 'in. Wah. Yang paling lengkapi kiro pappenyamenna suruga engka to bidadari. Anak dara temmaka cantik. Yaro, bayda'ul, ya, wa indahum, engka bettuanna ri sesena ro mennang ro bidadari at-tarfi 'in. Temmakae bettuanna cantikna pakkitanna, mafonco pakkitanna. Ya, mincak bulu matana, luar biasa. kecantikanna de'ga nulle bayangkangngi makkeda engkaro tau pada-pada cantikna ri lino, de'gaga. Kalau di ayat, di ayat lain bahwa iyaro bidadariero la yamassuhu jinnu wala ins, tidak pernah disentuh oleh jin dan manusia. De' nangka bettuanna narisolani yaregga narisentuh oleh manusia, rupa tau yaregga jin. Perawan betul. Iga miro rifassadiang? Ya to miro rifassadiang ri sesena denre lise surugae. Jadi iyaro bettuanna bidadari de'na kaita-ita. Iya tomiro bettuanna nafariati, nalayani, iyanaritu oroane engkae rifuttama ri lalenna surugae, purae nafattentu Puang Allah Ta'ala lolongeng bettuanna denre pasangan seperti. Jadi de'na sembarangan, de'na kaita-ita pada idi di linoe. Padaro artis ase ko engka si naita magenta, lette si. Yarega singka singgoda, lette si de, yaro di akhirat de, yaro bidadari tidak ada. Ya mettommi ro bettuanna nalayani, purai rierengi, purai tentuangi ri Puang Allah Ta'ala, iya tu matu pasanganmu. Tunggu saja di dalam surga. Kamu akan layani dengan sebaik-baik. Yaro. Ka'annahum baidum maknun. Seolah-olah ro denre, seolah-olah bidadari itu telur yang tersimpan. Pappada tello maddeccae nasengnge tau palalo kessinna, palalo cantikna. Ya, iyani macantik, iyani temmaka harumnya, ya, pelayanannya, ucapannya lembut sekali, de'na gaga bettuanna ada-ada kasar, ada-ada masalah diruntu. Penuh dengan rayuan, penuh dengan, ya, dengan ucapan-ucapan yang mempersona bagi pasangannya yang sudah disiapkan. Fa aqbala ba'duhum ala ba'di yatasa'alun. Lalu penghuni surga itu mereka berhadap-hadapan sambil mereka saling tanya-menanya. Qala qailum minhum. Berkatalah orang yang berkata di antara mereka, "In kana li qarin." Waktu kami di dunia, saya punya sahabat, sahabat yang setia. Ya. Yaqulu a innaka lilal musaddiqin. Ia berkata, apakah dia termasuk orang-orang yang membenarkan hari pembalasan itu? Jadi, iyaro lise surugae matu, ko siolo-oloni orang-orang yang masuk dalam keadaan berkelompok-kelompok to matu di naro. Sitana-tanae, makkeda engka seddi sahabatku wettukku ri lino. Na de' kita gaiye. Makkita maggulili pakkitanna di lalenna surugae, tidak ada di dalam surga. Jadi, yakitte makkai ko de'ki di surugae, engkai di ranaka tu. Apa dua mani onrong makku ke de'na gaga lain-lain. Tidak ada lagi tempat yang kedua, keempat, yang penting kalau tidak ada di surga, dia di neraka. Kalau tak ada di neraka, dia ada di surga. Begitu saja, tidak ada yang lain. Wah, yo tempona lino bersahabat, pejabat, atau orang-orang kaya, orang-orang hebat, nabale massahabat ri wettunna ri lino. Tapi pada saat di dalam surga dia tanya, aku tanya, "Kega ro sahabatta riolo yanu? Kedekka gawita ye?" Jadi, yaqulu, ya, innaka lamin. Aga iyaro enre, iyaro sahabat e, kamu to ro wettunna ro lino nafattongeng riasengnge ahera. Engka muto ro najama urusan ahera e. Massahaba mite de' nengka naite massempajang, de' nengka naite mappuasa, de' gaga, tapi dia bersahabat nasaba urusan waramparang ga, urusan kerja ga, iyaro nama sahabat. Tapi de' nasaba karena keyakinan. Pada-padai bettuanna denre pabbere jama. Pada-padai ahli ibadah, ahli saum dan lain sebagainya. Iyaro de massahabat mi nasaba urusan lino. De natanai mi kegani ro. To maloppo, matanre pangka'na ro wettunna lino, bapak. Ataukah dia jenderal atau dia penguasa, kegani ro. Jadi, sesudah itu, "Aiza mitna, apabila kami jadi tanah, wa kunna turaban, dan adalah kami jadi tanah, wa izaman, dan tulang belulang, a inna lamadinun, apakah kami akan dibangkitkan kembali?" Jadi ri wettuero, iyaro sahaba'na, ko dipoadangngi makkeda engka riaseng esso ri munri. Ada hari pembalasan, ada hari kebangkitan. Aga napoada? Ko mateni tauwe, engkaga bettuanna dipatokko lino, ri linoe? Namannessa ko mateni tauwe, naonro nasiare-are wettu ri kuburu'e, maburu'ni. Iyaro juku-jukutta ancuru'ni, iyaro kabu-kabuttutta ancuru toni. Aga eloki paimeng ripatokko, saya sesuatu yang tidak mungkin. Jadi, de' mateppe' ko dipoadangngi wettunna ro di lino. Ro sahaba'na ro. Ko bicara, asa sempajang tokko. Barangka to matu. Salama tokko di akhirat, de' gaga makkeda, wah, aga risempajangnge. Aga daseng akhirat. De' namateppe'. Nasaba ero akkalenna napake makkeda, ko mateni tauwe, naonro na sitaung, 2 taung, puluhan taung, bahkan ratusan taung, de' nagaga. Ancuru'ni te mancaji tana. Jadi, de' namateppe' makkeda iyaro ripatokkong. Mau dikasih. Nah, iyaro riaseng nasaba de' metto nengka naengkalinga ro ende, naengkalinga ro aya'e dibaca. Saba iyaro dende pale birittaiyangngi te masalahna hari kemudian, hari kebangkitan, Korangngi. Korangnge mi wettanna dende paissengngi tauwe, mabbere pengetahuan. Iyako paddissenna lino de' gaga, de' gaga tu. De' gaga istilahna makkeda engka hari kebangkitan. Iya mettomiro naurusu mekko, nakko carana namulle sehat tuo ri lino, gangkammu mate, ko mate no de' nagaga. Selesai masalah. Itu kan urusan dunia, ilmu apapun juga. Selain daripada ilmu yang bersumber dari Quran. Korangnge mi te paling mabbirittai, hati-hati. Engka tu faccallang di kuburue, engka kehidupan di kuburue. Kemudian setelah itu ada kebangkitan sesudah terjadinya hari kiamat secara menyeluruh. Itu hanya pemberitaan dari Quran. Kalau dari ilmu apa yang lain tidak ada, tidak ada. Jadi ko makkeda iyaro kafir mammusu hanya semata-mata aga bettuanna napoleki terus hanya faktor gengsi. Gengsi bawang. Pada gaga makkeda ko mate te mate syahid, de' gaga seperti itu. Ko mate te, pura de' naga masalah. Ro. Jadi ero bettuanna namatteru mate ha. De' namakkeda namatteru mate nasaba engkana keyakinanna makkeda engka riaseng pembalasan, de' gaga. Cuma ko mate ni tau de' naga masalah, berhenti, berhenti. Tidak ada lagi pertanggungjawaban. Nah, itu nasaba iyaro iya mettommi tebirittaiyangngi masalah akhirat e. Quran saja memberitahukan kita bahwa ada hari pembalasan, ada hari kebangkitan, ada hari kehidupan sesudah yang kita alami di dunia ini. Kala, jadi sesudah itu, Allah berfirman, "Hal antum muttali'un?" Adakah engkau akan melihatnya? Meloko mitai-tai sappa-sappa kiro ende, purai muwali massahaba wettummu ri lino, kamu akan melihatnya, ya, mengintipnya. Fattala'a, Fara'ahu fi sawa'il jahim. Lalu ia melihat, wah, dia berenang di lautan neraka. Fattala'ahu, aga naripitanani ri Puang Allah Ta'ala iyaro ende sahaba'na ro, nabalie silong, wettunna lino kerjasama, iyarega pada-pada jamanna, ada urusan ekonomi dan sebagainya. Naita, weh, engka ellangi lalenna ranakae kerra-kerra. Kan itu ellangi di lalenna ranakae. Padahal wettunna ri lino, wah, de aga-aga. Nappunnai maneng kelebihangnge. Dia pemberani, dia orang kaya, dia pejabat. Disenna matu di akhirat, kuri apinna ranakae ellangi. Fattala'ahu fara'ahu fil jahim. Qala, berkatalah sahabatnya tadi yang beriman ini, "Tallah, demi Allah, in kitta laturi, hampir engkau menjerumuskan aku." Sebenarnya uturisi tokko pale wettukku ri lino, de to ujampai riasengnge ibadah. Urusan akhirat, engka to langi ranakae, decenna de to kaccuerio. Ini, nappa ni ro denre. Decenna, decenna. Seandainya kami ikuti kamu, sama-sama ki berenang di lautan neraka. Nala deceng de kuaccuerio. De kupugauki aga bettuanna denre. Ya, saya tidak mengikuti perbuatan-perbuatan kamu. Bersenang-senang dengan perempuan, bersenang-senang dengan, ya, judi, bersenang-senang dengan minuman-minuman khamar, decenna de ku terlibat maccuerio, mappugauki bettuanna iya manennaro. Walaula ni'matu rabbi, seandainya bukan karena nikmat Tuhanku, lakuntu minal muhdarin. Sungguh aku termasuk orang-orang yang diseret masuk neraka. Ya. Jadi, tenna mene tania nasaba pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Tania karena hidayana, petunjukna Puang Allah Ta'ala, pammasena nawerekka. Na de kuaccueri denre gau salae. Tette'i wettanna upugau aga nasuro Puang Allah Ta'ala, uniniri aga nappisangkang. Ko de, andai kata ikuturu, nasarendena tokka Puang Allah Ta'ala tama ranaka. Decenna de kupugau, sebenarnya waccueri tu. Kami juga termasuk orang yang diseret masuk neraka, seandainya kami mengikuti perbuatanmu itu. Ya. Seandainya kami bersahabat kamu dalam hal-hal yang tidak benar. Tapi decenna hanya sekedar urusan-urusan dunia. Ya, madeceng hubungan tadinya, tapi mabbicara akidah te, de aga-aga bettuanna, saya tetap, ya, taat kepada Allah, mengurus urusan akhiratku, di samping saya tidak mengabaikan urusan dunia. Jadi, tennia metania petunjukna Puang Allah Ta'ala, pammasena nawerekka. Nako engka mua mattama golonganna to mateppe'e, de to ko diassarendena mattama ranaka, sebenarnya de. Itu saja. Jadi barulah mereka nappani nasadari denre, ya, ketaatanna wettunna ri lino, de na'na nakacoe-coe, de na'na nakaluppe-luppe, de na'na bettuanna naterjerumus di gau salae. Afama nahnu bimayyitin? Apakah kami akan, ya, maka kami akan mati. Illa mautatanal ula, dan tiadalah kematian melainkan hanya satu kali. Wa ma nahnu bimu'adzibin, dan sesungguhnya kami termasuk orang yang tidak diazab. Jadi, aga nafau denre iyaro tau engkae tama ri lalenna ranaka, wettunna ri lino, Ko dipuadangngi makkeda, engka tu hari kebangkitan, hari kematian, makkeda, iyaro ko mate sisi-sisi mete mate, de' gaga mate. Bettuanna ko mate ni naseng te di lino, de' naga masalahna, de' naga pertanggungjawabna, de' naga urusan selanjutnya. Nah, jadi, illa mautatanal ula. Nah, sangadinna amateng pammulangngemi. Wa ma nahnu bimu'adzabin, jaji de'to naku disalla. Jadi mu aga upugau di lino iye, gau salai, gau manyameng, yang penting mu aga ujama sesuai dengan nakkattai hawa nafsuna, de'to na disallang matu di akhirat. Nasaba de'na yakin maka engka riaseng hari pembalasan. Pakko mateni tauwe, pajani urusangnge. Dia tidak akan disiksa lagi. Nah, makkoniro. Tekko to mate na de'na gaga narasakan, jadi, begitulah mereka keyakinannya. Pura ro makkeda, "Inna hadza lahuwal fawzul azim." Sesungguhnya kenikmatan yang didapatkan oleh orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang sungguh-sungguh melakukan amal kebaikan waktu ia di dunia ini, nanti di akhirat dia akan mendapatkan nikmat pembalasan yang luar biasa. Sehingga dia mengatakan, "Inna hadza," sesungguhnya ini, "lahuwal fawzul azim," adalah kebahagiaan yang sangat besar. Iyanaro naseng alebbireng temmaka rajana, nasaba engka mui de' nadipakacoe-coe wettunna to ri lino pugau-gau sala, iyaro nassabarie nattama ri lalenna ranakae. Sudah itu Allah lagi mengatakan, "Limitsli hadza falya'malil 'amilun." Seperti inilah yang harus diupayakan, dikerjakan oleh orang-orang yang mau bekerja. Bettuanna sininna ro laleng-laleng iya nassabari lalenna suruga, mattama te ri lalenna suruga, iyanaro pada diupayakan, diakkatatiang, iyanaro diamalakeng, dipugau. Aga bettuanna laleng-laleng nassabai tama ri suruga, itulah yang harus kita sungguh-sungguh tekuni supaya napaccappu mai Puang Allah Ta'ala umurutta ri lalenna gau madecengnge iya nassabari nattama te ri lalenna surugae. Kita minta kepada Allah. Pakkulisani makkeda laleng suruga iye. Iyaro riattonna-tonna, iyaro diupayakan. Jangan kita tinggalkan, jangan kita pandang remeh, jangan kita lalaikan. Sebab salah satu yang bisa mengantar kita masuk surga ialah ilmu, menuntut ilmu. Makkeda Nabitta, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu bihi tariqan ilal jannah." Nah, niga-niga tau berusaha, ya, berusaha supaya mappunnaiki paddissengeng. Man salaka tariqan yaltamisu fihi, dengan cara apapun dia dapat ilmu itu. Apakah dia belajar atau dia berusaha membiayai orang-orang yang mau mengajar dia, atau dia berusaha tekun mengikuti, ya, majelis-majelis taklim. Nah, iyana to maka nasaba yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu, rilomoiyani ri Puang Allah Ta'ala, tariqan, laleng iya nassabari mattama ri surugae. Nasaba paddissengeng patute wedding mantarati, wedding papole gau madeceng dengan sempurna. Pa iyaro ko tania paddissengeng makkamalai te beribadah, paddissengeng engka kamu to appalanna, tapi de' nulle sokku. Parikennana te, contoh saja, massempajaki nasaba de'ga dasarna, hanya semata-mata teppe bawang te nassempajang. Jadi de'na, de' carana takabbere, de'ga silolongeng, bahkan bacanna. Ya, tapi karena Bettuanna teppe, dia tetap melakukan. Tapi de'na pada asukkurenna appalanna naruntu. De'na pada sukku'na. Apalagi ko makkeda Nabitta, ya, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajako pada-pada toha muita bateu massempajang. Sikkure mita Nabitta batena massempajang na 1500 taung matena. Ini menunjukkan perlu kita belajar. Nasaba engka bettuanna petunjuk tuntunang nasalaiya iyanaritu haddese. Nah, pekko carana ulle misseng, ko de' na de' baca haddese, ko de' tenelo maggurui, melo te maringkalingai, tentu de' nulle jaji. Nah, jadi inilah ilmu. Sehingga para ulama mengatakan, yang penting sebenarnya di dalam melaksanakan suatu kewajiban harus didahului dengan ilmu. Ilmu, lalu kita beribadah. Ilmu, dengan ilmu kita bisa beribadah dengan sempurna. Makanya kita tuntut ilmu. Maka perintah pertama napaturungnge Puang Allah Ta'ala di lalenna Korangnge lima ayat, perintah untuk belajar. Iqra bismillah, bacalah, bacalah, berarti belajar, belajar. Ini penting. Karena Islam ini didasari dengan ilmu, didasari dengan pelajaran. Jadi kalau kita tidak mau belajar, berarti kita tidak bisa beramal secara sempurna sesuai dengan yang dicontohkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, "Adzalika khairun." Ini Allah lagi memberikan satu perumpamaan. "Adzalika," apakah yang demikian itu? "Khairun nuzulan," lebih baik tempat tinggalnya, "am syajaratuz zakum," atau pohon zakum. Maksudnya, iyaro Allah, Puang Allah Ta'ala mabbere akkalebarakeng tentang bettuanna balasan-balasanna to mateppe'e. Aga iyaro pamale'na to mateppe'e riputtama ri lalenna surugae, igongkanna ripakessini onrona, diopaonro ri onro malebbie, sibawa diereng bettuanna sininna pappinyameng engkae napassadia Puang Allah Ta'ala sebagai balasanna amala'na wettunna lilino. Ya, pada garo narekko engkae tau riputtama ri lalenna ranakae, nainappa ripassadiang anre, iyanaritu anre pole ri aju maddurie. Syajaratu zakum. Takhruju fi asli jahim. Ya. Inna ja'alnaha, sesungguhnya Kami jadikan, ya, pohon zakum itu sebagai fitnah, sebagai azab lizzalimin, bagi orang-orang yang zalim. Iyanaro nanre pong aju maddurie, iyanaritu mancaji faccallang ri sesena to napujie pugau aggau bawanang ri lino, gau dosa ri lino. Bagaimana itu pohon zakum? Innaha, sesungguhnya, syajaratun, satu pohon, yaitu takhruju min asli jahim, yang tumbuh di tengah-tengah api neraka jahim. Tal'uha, mayanya, ka'annahu ru'usus syayatin, seperti kepala syaitan. Fa innahum, maka sungguhnya mereka, para ahli neraka itu, la'akiluna minha, akan makan dari pohon zakum itu. Famali'una minhal butun, akan memenuhi perut-perut mereka. Nah, ini. Jadi, iyaro naseng pohon zakum ero, iyanaritu tuwoi pole ri tengnga-tengngana apinna ranakae. Jaji, tentu mapella to. Fa iyaro ajue, narekko aju tilinota idi ko de, tania anu makecci, anu wae napole, de nulle tuwo. Padahal iye tuwo atuwonna iyanaritu syajaratun zakum disebutkan di sini, kuri tengnga-tengngana apinna ranakae, ranakae tuwo. Nah. Iyanaro naseng mayanna, ampelonaro pappada ulu setang. Wah, to makaja'na, de'naga bangsa. Ya. Fa innahum la akiluna. Na iyaro naseng bettuanna denre, pong zakkungnge maelo ripanreangngi lise ranakae. Aganna sabari naro napenno na bubana nasaba aju madduriero namapai. Summa innaha, inna majeppuna punairo mennanro, alaiha, ri lalennaro ranakae, la syauban min hamim. Nasaba butu wae rinung, aga wae rinunna? La syauban min, dierengngi wae rinung, iyanaritu wae rede-rede. Natemmaka bettuanna pellana, wae rede-rede painunang. Jaji, maga nakira-kira ro. Anrena aju-kaju madduri, iyani mapai, iyani mapella, millai wae rinung, rieresi wae rinung, wae rinung rede-rede, ripainunang. Summa inna marji'uhum ilal jahim, ninappa iya manennaro matu riappeang maneng tama ri lalenna ranakae. Jadi itulah. Nah, jadi Puang Allah Ta'ala bettuanna mabbere dua perumpamaan. Perumpamaan akkalebarakenna tau lolongnge nyameng simata-mata, de'ga narasakan riasengnge peddi, de' narasakan riasengnge sussa, sibawa magaro tongkai monro ri tanna apinna ranakae, digongkana bettuanna de' nangka narasakan riasengnge pappinyameng nikmat sekedip apapun, sekecil apapun. Iyaro lalenna ranakae engka ri lalenna ayat laing makkeda, falo rejjinna ro ranakae nillau ri malaikae, "Eh malaika, illauangngi ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi, ya, naringerrani, apa, naringennangngi paccallamu siesso mua, siesso mua." Nasaba de' nengka narasakang riasengnge penderitaan, de' nengka narasakang nyameng sedetik apapun yang mereka tidak rasakan. Matteru-teru ri lalenna ranakae. Jadi lao ri malaikae, makkeda malaikae, "Eh, iko tonna millaui." Makkeda malaikae, "De', pa iya ini parenta mi pugau." Nasuro Puang Allah Ta'ala panreo nasaba aju mapai, nasuroka painuko nasaba nasuroko ribampa, ini hanya saya laksanakan perintah. Elo tona ri Puang Allah Ta'ala. Pa iya nasabare muattama ranaka nasaba madorakako ri Puangnge. De' melo turusi parentana Puang Allah Ta'ala wettummu to ri lino, iya tommi ro nusalai sining ero maccueri. Jaji, elo tona ri Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala paringerranni ya. Tidak ada. Tidak ada alasan, de'ga bettuanna marejjita ko Puang Allah Ta'ala, tapi ko iya, de'ga nasaba saya hanya melaksanakan perintah tugas pole ri Puang Allah Ta'ala. Jadi inilah salah satu perbandingan engkae bettuanna narampeangngi Puang Allah Ta'ala di surah As-Saffat, magaro bettuanna bayanganna faccallanna iyanatu to manrasa-rasai matteru-teru, namagato bettuanna nyamenna nikmatna to tamai ri suruga, nasaba de' nagaga rasa tau, de' narasa susah, simata nyameng matteru. Jadi mudah-mudahan nawerengngi Puang Allah Ta'ala kemampuan untuk selalu berusaha, ya, pagaigaiki amalatta, tambaiki agama lecetta, mudah-mudahan insya Allah mancaji pemberat amal, iyaro nassabari natottama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, napaleppeki pole ri paccanna pole ri ranakae, wal iyadzubillah. Demikianlah dulu apa yang kita sampaikan, mudah-mudahan ada berkahnya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.